Audiolité, le podcast littéraire du Goethe-Institut Paris. Audiolité, der Literaturpodcast des Goethe-Instituts Paris. Toutes les préparations terminées. Bonsoir et bienvenue au Goethe-Institut. Je suis ravie de pouvoir accueillir au Goethe-Institut Daniel Kehlmann, qui aura un échange sur son dernier livre, Till en Allemagne, le roman de Till Ulespiègle en français, avec Nicolas Weil et sa traductrice Juliette Aubert. En Allemagne, le livre a déjà paru en 2017. La traduction française vient d'être publiée par les éditions Actes Sud en février, en fait. Et certains ont peut-être vu que Nicolas Weil a en fait écrit une critique très positive et très détaillée, publiée au Monde des livres le 7 février 2020. Et je suis particulièrement heureuse que Nicolas Weil va également animer l'entretien ce soir. En Allemagne, la figure de Till Lespiègle, pour moi le nom français est un peu bizarre, est une figure très populaire, mais elle date au fond du XIVe siècle. Ce qui a été fait par Daniel Kehlmann, c'est qu'il a transféré la légende de cette figure populaire à l'époque de la guerre de 30 ans, c'est-à-dire au XVIIe siècle. Et ça crée évidemment déjà des surprises, des aventures un peu inattendues, mais je ne vais pas raconter plus, vous allez apprendre plus par l'auteur lui-même. J'aimerais vous donner quelques informations biographiques sur nos intervenants, mais avant de faire cela, j'aimerais remercier encore une fois Actes Sud, avec lesquels nous avons préparé cette soirée. Actes Sud est d'ailleurs l'éditeur de toutes les traductions déjà parues, 6 je crois, et toutes faites par Juliette Aubert. Donc, merci particulièrement grand pour cet engagement de longue durée pour Daniel Kehlmann et également pour beaucoup d'autres auteurs de langue allemande. J'aimerais également remercier le Forum culturel autrichien qui nous a aidés à diffuser l'information sur cette soirée. Voilà. Maintenant, quelques informations biographiques sur nos intervenants. Daniel Kehlmann est né à Munich, mais il a passé son enfance à Vienne, où il a également fait ses études de philosophie et de littérature. Mais il a décidé à un âge très jeune de se consacrer à la littérature et son premier roman, Beerholms Vorstellung, publié en 1997, a été publié à un moment où Daniel Kehlmann avait 22 ans. En France, ce roman n'a paru d'ailleurs qu'en 2010, déjà dans une traduction de Juliette Aubert et déjà publié par Actes Sud. Aujourd'hui, Daniel Kehlmann est l'auteur d'une dizaine de romans et de nouvelles. En outre, il a publié des essais et aussi des pièces de théâtre. Parmi les 6 traductions déjà mentionnées, j'aimerais surtout rappeler le grand best-seller international Die Vermessung der Welt 2005, Les arpenteurs du monde 2007. Un livre qui a été traduit dans je ne sais pas combien de langues et qui a eu beaucoup de prix. Généralement, Daniel Kehlmann a reçu tellement de prix que je ne peux pas les mentionner tous, donc, parce qu'il s'agit déjà d'une vingtaine environ, je crois. J'aimerais mentionner pourtant qu'il est également régulièrement professeur invité de poésie. Il a enseigné, entre autres, aux universités de Göttingen, Cologne, Francfort et aussi à la New York University. En plus, il est membre de plusieurs académies. De nouveau, je mentionne seulement la plus prestigieuse, c'est-à-dire l'Académie allemande pour la langue et la littérature à Francfort. Daniel Kehlmann vit aujourd'hui entre Berlin
et New York et aussi Vienne, je crois. Nicolas Weil est né à Paris et il a étudié dans la section lettres de l'École normale supérieure. Après avoir obtenu une maîtrise consacrée au philosophe Edmund Husserl, il a commencé une carrière de journaliste. Il a collaboré au Monde de la Révolution française et à Courrier international avant d'intégrer la rédaction du Monde en 1995. Depuis 2017, Nicolas Weil est notamment collaborateur au Monde des livres. Il est également traducteur de l'hébreu, de l'anglais et de l'allemand. En plus, il a publié plusieurs essais, notamment sur l'antisémitisme et l'histoire intellectuelle. J'aimerais mentionner l'œuvre le plus récent, je crois. C'est un livre consacré au Cahier noir de Martin Heidegger et apparu en 2018. Last but not least, Juliette Aubert, née à Brest, elle vit à Hambourg. Agrégée d'allemand de formation, elle est aujourd'hui traductrice littéraire et ce qui est vraiment particulier, du français vers l'allemand et vice-versa. Donc ça, c'est vraiment exceptionnel. Je ne connais pas beaucoup de traducteurs qui peuvent travailler dans les deux directions, pour ainsi dire. Elle est par exemple la voix française de Mirko Bonnet, Daniel Kehlmann évidemment, Klaus Modig, Alissa Walser et Benedikt Welz, et la voix allemande de Victor Hugo et Georges Simenon. En parallèle, elle a une pratique d'écriture personnelle, de nouveau en français et en allemand, principalement de la prose courte, du théâtre et de la poésie. Juliette Aubert a obtenu le prix Seven du roman européen 2010 pour une autre traduction de Daniel Kehlmann, c'est-à-dire Ruhm en allemand, gloire en français. Donc, bienvenue, herzlich willkommen au Goethe-Institut de Paris. Comme d'habitude, nous avons un pot d'amitié à la fin de la soirée, donc vous pouvez rester à la fin de la soirée pour poser encore des questions individuelles, mais vous aurez aussi naturellement la possibilité de faire des commentaires ou de poser des questions à la fin de cet entretien ici dans la grande salle. Je vous souhaite déjà une excellente soirée. Merci d'être venu au Goethe-Institut sous la pluie, malgré l'inquiétude liée à toutes sortes d'événements. Donc, merci beaucoup, mais surtout merci d'être ici, Daniel Kehlmann, Nicolas Weil et Juliette Aubert. Merci beaucoup de cette introduction après laquelle je n'ai plus grand-chose à dire. Alors, je vais évoquer un souvenir personnel, parce que je connais Daniel Kehlmann depuis longtemps, c'est ma troisième rencontre, et la première a eu lieu dans une circonstance particulière qu'il m'amuse de raconter. Nous étions à Jérusalem pour la foire du livre de Jérusalem, juste après une grande vague d'attentats, et tous les écrivains français avaient annulé leur venue. Et tous les écrivains allemands étaient là, donc du coup, j'ai pu assister à une rencontre et un dialogue qu'il faisait avec Judith Herrmann. C'est quand même pour moi un plaisir de dire quelques mots d'introduction à cette séance. Comme vous l'avez rappelé, Daniel Kehlmann a été surtout connu en France par Les Arpenteurs du Monde, paru chez Actes Sud en 2006, un an après sa parution. Et son œuvre, comme vous l'avez rappelé, se compose de romans, de nouvelles, de pièces et aussi d'essais, malheureusement non traduits en français. Et elle alterne, au fond, d'un roman l'autre, les sujets historiques les plus improbables, qu'il parvient à rendre populaires et familiers avec les thématiques les plus modernes, comme nous le verrons sans doute. On l'a souvent présenté comme, je pense que ça l'agace un petit peu, surtout maintenant, comme un wunderkind de la littérature allemande contemporaine,
insistant sur sa précocité, qui est effectivement incroyable. Et bon, même s'il concède, et sur la précocité de son succès, mais même s'il concède qu'il vaut mieux vivre un grand succès qu'un échec, il s'est quand même amusé des triomphes littéraires, notamment dans le roman Rome, Gloire, qui est paru chez Actes Sud et qui a traduit Juliette Aubert. Alors, sans être un culture-critiqueur radical comme son ami Jonathan Franzen ou Karl Kraus, qui a souvent été évoqué ici, et dont la lecture a baigné sa formation et sa jeunesse, Daniel Kehlmann ne fait pas que du roman historique, il aime déconstruire les mystifications de notre temps. Ce bon connaisseur des mathématiques, qui s'intéresse aussi à la philosophie cognitive, a ainsi raillé l'usage des formules scientifiques creuses à l'origine de la fameuse crise des subprimes en 2008, et la fameuse, tout aussi fameuse pyramide de Ponzi de l'escroc Madoff dans Friedland, qui est paru chez Actes Sud en 2015. En somme, en faisant des détours par l'histoire, il cherche aussi à châtier nos mœurs, peut-être en prenant de la distance afin de mieux les juger, fût-ce en riant. Et tel est encore le cas du livre pour lequel nous sommes réunis ce soir, malgré, comme vous l'avez rappelé, une épidémie qui pourrait être bien propre à inspirer son prochain roman. Qui sait ? En attendant, ce livre, Till Ulespiegel, pourrait bien être son Meisterwerk, en tout cas c'est son livre le plus important, dont le titre, qui sonne comme le grelot d'un bonnet de bouffon, évoque cette figure née du Moyen-Âge, aussi populaire, ou qui l'a été peut-être, que Winnetou ou Fifi Brin d'Acier. Eh bien, cette figure, Daniel Kehlmann l'a arrachée à l'univers des contes d'enfants ou des livres pour la jeunesse, afin de le métamorphoser en héros d'un grand livre de littérature et le replacer dans le décor, je pense, peu familier aux lecteurs français et un peu plus aux lecteurs allemands, voire la guerre de 30 ans, ce conflit qui a ravagé le Saint-Empire romain germanique de 1618 à 1648, en moissonnant des centaines de milliers de morts et laissant dans la mémoire populaire des traces de très longue durée. Alors même si certains historiens estiment que le nombre de victimes a parfois été exagéré, on en vient parfois à la prendre pour la première des guerres mondiales, au sens que le monde avait pour les Européens. Cette épopée, elle a pour héros Till, non un combattant, mais un marginal, un bouffon, et aussi un funambule, qui contemple d'un peu plus loin les horreurs de la guerre sur fond de pendus et de batailles et d'un regain de sorcellerie au XVIIe siècle. Tout advient dans ce voyage d'un moment de la guerre à l'autre, dans le seuil où le réel croise le rêve et la magie. Et c'est cette présence du songe, du surnaturel même, qui donne à ce récit, jamais construit littérairement, une force particulière, une puissance d'envoûtement à laquelle, j'avoue, j'ai été très sensible. Mais on laissera l'auteur nous en parler lui-même, puisque nous avons le privilège de l'avoir sous la main à Paris. Et à l'allemande, je lui propose de commencer par une Vorlesung. Il va nous lire quelques pages, les premières, de Till. Elles seront lues en allemand. Il n'y aura pas de traduction. Alors pour ceux qui ne connaissent pas parfaitement l'allemand, ils se consoleront par l'extrait en français d'un autre livre que lira Juliette Aubert tout à l'heure, et ils pourront entendre, comme on dit poliment, la musique de la langue. À vous, Daniel Kehlmann. Ja, danke schön. Guten Abend und ja, an all die nicht Deutsch verstehen, keine Sorge, ich mache nur eine ganz kurze Lesung auf Deutsch, dann werden Sie einen anderen Teil, nicht den gleichen, auf Französisch hören. Und zwar lese ich die ersten Seiten des ersten Kapitels, das den Titel trägt Schuhe. Der Krieg war bisher nicht zu uns gekommen. Wir lebten in Furcht und Hoffnung und versuchten Gottes Zorn nicht auf unsere fest von Mauern umschlossene Stadt zu ziehen,
mit ihren 105 Häusern und der Kirche und dem Friedhof, wo unsere Vorfahren auf den Tag der Auferstehung warteten. Wir beteten viel, um den Krieg fernzuhalten. Zum Allmächtigen beteten wir und zur gütigen Jungfrau. Wir beteten zur Herrin des Waldes und zu den kleinen Leuten der Mitternacht, zum heiligen Gerwin, zu Petrus, dem Torwächter, zum Evangelisten Johannes und sicherheitshalber beteten wir auch zur alten Mela, die in den rauen Nächten, wenn die Dämonen frei wandeln dürfen, vor ihrem Gefolge her durch die Himmel streift. Wir beteten zu den Gehörnten der alten Tage und zum Bischof Martin, der seinen Mantel mit dem Bettler geteilt hatte, als es diesen fror, sodass sie danach beide froren und beide gottgefällig waren, denn was nützt ein halber Mantel im Winter? Und natürlich beteten wir zum heiligen Moritz, der mit einer ganzen Legion den Tod gewählt hatte, um nicht seinen Glauben an den einen und gerechten Gott zu verraten. Zweimal im Jahr kam der Steuereintreiber und schien immer überrascht, dass wir noch da waren. Hin und wieder kamen Händler, aber da wir nicht viel kauften, zogen sie schnell ihrer Wege und so war es uns recht. Wir brauchten nichts aus der weiten Welt und dachten nicht an sie, bis eines Morgens ein Planwagen, gezogen von einem Esel, über unsere Hauptstraße rollte. Es war ein Samstag und seit kurzem auch Frühling. Der Bach schwoll vom Schmelzwasser an und auf den Feldern, die gerade nicht brach lagen, hatten wir die Saat ausgebracht. Auf dem Wagen war ein Zelt aus rotem Segeltuch aufgeschlagen. Davor kauerte eine alte Frau. Ihr Körper sah wie ein Beutel aus, ihr Gesicht wie aus Leder, ihr Augenpaar wie winzige schwarze Knöpfe. Eine jüngere Frau mit Sommersprossen und dunklem Haar stand hinter ihr. Auf dem Kutschbock aber saß ein Mann, den wir erkannten, obgleich er noch nie hier gewesen war. Und als die Ersten sich erinnerten und seinen Namen riefen, erinnerten sich auch andere. Und so rief es bald von überall und mit vielen Stimmen: Till ist hier, Till ist gekommen, schaut, der Till ist da. Es konnte kein anderer sein. Sogar zu uns kamen Flugschriften. Sie kamen durch den Wald. Der Wind trug sie mit sich, Händler brachten sie. Draußen in der Welt wurden mehr davon gedruckt, als irgendwer zählen konnte. Sie handelten vom Schiff der Narren und von der großen Pfaffentorheit und vom bösen Papst in Rom und vom teuflischen Martinus Luther zu Wittenberg und dem Zauberer Horridus und dem Dr. Faust und dem Helden Gawain von der runden Tafel und eben von ihm, Till Uhlenspiegel, der jetzt selbst zu uns gekommen war. Wir kannten sein geschecktes Wams, wir kannten die zerbeulte Kapuze und den Mantel aus Kalbsfell. Wir kannten sein hageres Gesicht, die kleinen Augen, die hohlen Wangen und die Hasenzähne. Seine Hose war aus gutem Stoff, die Schuhe aus feinem Leder. Seine Hände aber waren Diebes- oder Schreiberhände, die nie gearbeitet hatten. Die rechte hielt die Zügel, die linke die Peitsche. Seine Augen blitzten, er grüßte hier und dorthin. »Und wie heißt du?« fragte ein Mädchen. Die Kleine schwieg, denn sie begriff nicht, wie es sein konnte, dass einer, der berühmt war, mit ihr sprach. »Na, sag es.« Als sie stockend herausgebracht hatte, dass sie Martha hieß, lächelte er nur, als hätte er das immer schon gewusst. Dann fragte er mit einer Aufmerksamkeit, als wäre es ihm wichtig: »Und wie alt bist du?« Sie räusperte sich und sagte es ihm. In den 12 Jahren ihres Lebens hatte sie nicht Augen gesehen wie seine. Augen wie diese mochte es in den freien Städten des Reichs geben und an den Höfen der Großen. Aber noch nie war einer, der solche Augen hatte, zu uns gekommen. Martha hatte nicht gewusst, dass solche Kraft, solche Behendigkeit der Seele aus einem Menschengesicht sprechen konnten. Dereinst würde sie ihrem Mann und noch viel später ihren ungläubigen Enkeln, die den Uhlenspiegel für eine Figur alter Sagen hielten, erzählen, dass sie ihn selbst gesehen hatte. Schon war der Wagen vorbeigerollt, schon war sein Blick anderswohin geglitten, zu anderen am Straßenrand. »Till ist gekommen«, rief es wieder an der Straße, und »Till ist hier aus den Fenstern und der Till ist da vom Kirchplatz«, auf den nun sein Wagen rollte. Er ließ die Peitsche knallen und stand auf. Blitzschnell wurde der Wagen zur Bühne. Merci beaucoup Daniel Kehlmann de cette lecture qui nous plonge effectivement dans le décor à la fois de cette guerre qui épargne pas pour très longtemps le village encore.
Alors, je voulais vous poser comme première question, une question qui est ressortie peut-être un peu à l'histoire littéraire, mais il est certain que la guerre de 30 ans est un grand thème de la littérature allemande qui a inspiré bon nombre d'auteurs, le Wallenstein de Schiller, le Prince de Hombourg de Claes, un des chefs-d'œuvre de la littérature allemande du XVIIe siècle, Simplex Simplicissimus, et aussi, plus près de nous, au XXe siècle, Mère Courage de Brecht, qui est inspiré aussi d'un roman de Grimmelhausen. Alors, pourquoi? Il est vrai que la plupart, sauf peut-être le Simplex Simplicissimus, voient la guerre de haut à travers ses protagonistes, etc. Alors, votre coup de force à vous, c'est de faire le personnage principal du roman, qui va couvrir un petit peu les divers épisodes de cette guerre méconnue, de faire de cet observateur Till Expiel. Alors pourquoi avez-vous choisi ce personnage? Also, ich muss vorausschicken, es gibt natürlich noch eine Figur, die in der deutschen Literatur ganz zentral ist und die den 30-jährigen Krieg nicht aus der Höhe erlebt, sondern durchlebt. Das ist Brechts Mutter Courage, die wiederum basiert auf einem ganz großartigen Roman von Grimmelshausen, die Feldstörzerin Courage. Meiner Meinung nach übrigens der noch beeindruckendere Roman als sein Simplicissimus. Das nur vorausgeschickt. Aber warum der 30-jährige Krieg und warum dann Till? Das sind eigentlich ja zwei verschiedene Fragen. Beim 30-jährigen Krieg muss ich sagen, ich habe keine gute Antwort darauf. Es war nicht dass ich angefangen habe, mich damit zu beschäftigen und darüber schreiben wollte. Es war nicht ein Kommentar, geplant als Kommentar zu irgendetwas, was heute in der Welt passiert. Ich habe mit diesem Buch angefangen im Jahr 2013 und ich habe mich besonders stark interessiert für den menschlichen Geist vor der Aufklärung. Wie Menschen gedacht und gefühlt haben, bevor unser heutiges wissenschaftliches Weltbild überhaupt eine Option war. Und eben auch für die seltsamen politischen Konstellationen dieser Zeit. Und dann kommt man natürlich schnell zu dem dem Krater eigentlich, der absoluten Katastrophe, die Religionskriege und dann eben der 30-jährige Krieg nun mal war. Und ich wollte mich erzählend durch und in dieser Zeit bewegen und dann wurde mir klar, ich brauche eine Figur, die sich frei bewegen kann in dieser fernen Welt. Und die meisten Menschen haben sich nicht frei bewegt. Die meisten Leute kamen nie anderswohin als dort, wo sie geboren waren. Und selbst Menschen, die gereist sind, haben nicht Menschen aus anderen sozialen Klassen getroffen. Da gab es keine Begegnung in irgendeinem Sinne. Das heißt, eine Leitfigur, die verschiedene Menschen treffen und sich an verschiedene Orte begeben kann, das musste dann eigentlich ein Vagant sein. Jemand, der dem sogenannten fahrenden Volk gehört. Und da bietet sich dann natürlich ein Narr an, ein Entertainer. Weil der sowohl vor Bauern auf Marktflecken und in Dörfern, als auch vor Fürsten und Königen, als auch vor Menschen in Städten auftreten kann. Und dann dachte ich eben, warum soll ich eine Figur erfinden, obwohl er ist natürlich in wesentlichen Zügen erfunden, aber warum nicht zurückgreifen auf diese mythische, deutsche, nordeuropäische Figur, diesen Schutzheiligen des Humors und der Gemeinheit eigentlich, Till Eulenspiegel. Und diese Idee war für mich sofort einleuchtend. Und der Umstand, dass die älteste Schicht von Anekdoten, die es über ihn gibt, aus dem späten Mittelalter sind und nicht aus dem 17. Jahrhundert, das kam mir gar nicht besonders wie eine große Entscheidung vor, weil Till Eulenspiegel wurde ständig in der Zeit versetzt. Das berühmteste Beispiel ist natürlich Charles de Coasters großer Roman, wo er ihn in den belgischen Freiheitskampf verlegt. Auch Gerd Hauptmann hat ihn in einem furchtbaren Versepos in den Ersten Weltkrieg verlegt. Gerd Hauptmann ist ein großer Schriftsteller, aber nicht für dieses Versepos. Also es gibt etwas an Narrenfiguren, was sie seltsam historisch beweglich macht. Und insofern kam mir das eigentlich sehr selbstverständlich vor.
Alors il y a dans votre choix d'un bouffon pour regarder cette guerre terrible, l'idée que l'humour et la distance créée par l'humour et la bouffonnerie, on le voit dans les relations que le bouffon entretient avec les deux responsables de la guerre, de cette guerre qui aurait pu être évitée, le prince du Palatinat et sa femme Lisbeth. Cet humour est-il, d'après vous, le style de narration le plus approprié pour aborder des événements terribles, atroces, je pense dans un tout autre domaine, à la façon dont Ilsenrath parle de la Shoah. Dans Simplicissimus, il y a cette fameuse scène de la torture par le rire. Est-ce que ça pourrait être une métaphore de votre entreprise? Naja, man muss sagen, es gibt ja verschiedene Arten des Humors und es gibt verschiedene Arten des Lachens. Milan Kundera hat darüber vor Jahren so wunderbar geschrieben in seinem Buch vom Lachen und vom Vergessen. Und er sagt dort, es gibt das Lachen der Engel und das Lachen der Teufel. Und anders als man jetzt vermuten würde, ist das, was er befürwortet, natürlich nicht das Lachen der Engel, das ist das Lachen der Teufel. Er sagt, das Lachen der Engel ist das aus dem Kitsch hervorgeht und aus dem immer totalitären Wunsch, die Welt als einen heilsamen, schönen, gesunden, letztlich doch friedlichen Ort darzustellen. Und das ist dieses freundliche, liebenswürdige Lachen, das bedeutet, wir können doch alle lustig sein und schön zusammenleben. Und das Lachen der Teufel, im Unterschied dazu nach Kundera, ist eben das Lachen des, ja, wenn man so will, des wirklichen Satirikers. Das Lachen, in dem immer auch der Schmerz darüber liegt, dass die Welt so ein schrecklicher Ort ist. Das dem aber nicht mit lauten Klagen begegnet, sondern eben mit diesem zersetzenden, bösen, lustigen Lachen. Und Till Eulenspiegel, sowohl der also historisch ist er ja nicht, aber sowohl der alten Geschichten, als auch der in meinem Roman, ist sicher jemand, der für das Lachen der Teufel steht. Also für das Lachen, das eben auch nach Kundera Ideologen immer nicht dulden dürfen. Das ist das Unerträglichste für alle Ideologen, ist das Lachen der Teufel. Und das ist diese große, subversive, anti-ideologische Affekt, den eben Narrenfiguren auch immer mit sich tragen. Und in diesem Sinn steht Till Eulenspiegel natürlich für die Kraft des Humors in dunklen Zeiten. Aber eben nicht Humor im Sinne von letztlich ist doch alles nicht so schlimm, sondern Humor im Sinne von letztlich ist alles sogar noch viel schlimmer, aber deswegen kann man trotzdem Witze darüber machen. Et quel rôle joue dans cet esprit le fait que le personnage principal soit un funambule et sa façon d'échapper, de s'envoler hors du monde sans anachronisme? Ja, es gibt also, dass er als Seiltänzer auftritt, das macht so, ich glaube, das kommt zwar einmal vor in einer von den alten Anekdoten, aber das so in den Mittelpunkt zu stellen, das war mir sehr wichtig. Also das ist nichts, was ich aus den historischen Anekdoten habe, aber das war für mich von Anfang an ganz wichtig, auch weil Till Eulenspiegel bei mir, er ist ja eine Art, also er ist ja auch ein Zeitgenosse von Shakespeare. Wir sind ja hier in fast noch, also Shakespeare stirbt 1616, aber ist sehr nah dran. Und ich dachte, also mein Till Eulenspiegel kann Dinge auf dem Seil machen, die eigentlich physisch kaum noch möglich sind. Aber dann dachte ich, er ist eine Art Shakespeare des Seiltanzes. Shakespeare kann ja auch mit Sprache Dinge machen, die eigentlich geistig kaum noch möglich sind. So grandios sind sie. Und so kann er in einer primitiveren Kultur, die Deutschland damals war, kann er auf dem Seil vergleichbar unglaubliche Dinge machen. Und das definiert natürlich eine Figur. Also, dass er so eine Art Geist der Leichtigkeit wird, das entsteht dann automatisch, wenn man es mit einem Seiltänzer zu tun hat. Ein Seiltänzer ist eine Art Geist der Leichtigkeit und der Gefahr zugleich. Man ist ja ständig in Gefahr als Seiltänzer, er hat ja kein Netz. Also im 17. Jahrhundert kann ein Seiltänzer nicht mit Netz auftreten, da wird ihn das Publikum auslachen. Die ganze Freude an der Darbietung besteht ja nur darin, dass er sterben kann. Also da kommt man nicht weit mit Netz, wenn man in der frühen Neuzeit auftritt.
Und ja, das war mir schon ganz wichtig und eben auch, ich gebe ihm ja eine erfundene Origin-Story, wie das in Filmen immer genannt wird, also eine Geschichte, wie er so wurde, wie er der wurde, der er ist. Und da geht es dann eben auch um das Üben. Das ist, dass das, was und sagen wir es ruhig, einen Künstler später ausmacht, ist, dass er das unbedingt machen will, auch wenn er es noch gar nicht kann. Und dafür ist natürlich Seiltanzen ein interessantes Beispiel, weil es ist ja unglaublich frustrierend. Man muss ja immer wieder auf dieses Seil steigen und die ersten paar hundert, wahrscheinlich 1000 Mal, wo man das macht, kommt es einem ja völlig grotesk vor, weil man fällt ja jedes Mal runter. Es geht ja gar nicht. Es ist ja unmöglich. Und plötzlich ist es immer weniger unmöglich und man schafft ein paar Schritte und irgendwann geht es doch. Und diese absolute Verbissenheit, mit der das Kind dann auch übt, weil es das unbedingt machen will, es ist eigentlich gar keine Metapher. Es ist das, was wirklich einen Künstler ausmacht. Muss ja nicht unbedingt auf dem Seil sein. Dieses unbedingt etwas machen wollen, was man aber eigentlich noch gar nicht kann. Alors le début du roman dont vous avez lu les pages initiales, que j'aime beaucoup, c'est-à-dire la première partie qui se passe dans ce village fermé, à l'écart de tout événement, où on les connaît quand même, on va bientôt en connaître les échos, est baigné d'un phénomène qui vous est cher et qu'on retrouve dans plusieurs de vos œuvres, c'est celui de la magie. Alors pourquoi cette importance de la magie, de la sorcellerie, des grimoires que le père de Till a dérobés et cherche à décrypter? Est-ce que c'est par souci de réalisme? Parce qu'effectivement, au XVIIe siècle, il y a eu un regain de chasse aux sorcières dans des dimensions qu'on n'avait pas connues et qu'on avait oubliées avec la Renaissance, ou tout simplement aussi pour prêter au récit une atmosphère onirique. Naja, wenn man, wie ich, sich für Gespenstergeschichten und Geistergeschichten und von mir aus auch das, was man gerne magischen Realismus nennt, wenn man sich dafür interessiert und ein gewisses historisches Interesse hat, dann kommt man natürlich leicht dazu, sich für die Zeit zu interessieren, wo alle Menschen Magie für real hielten und Flüche für real hielten und Gespenster und eben auch Hexerei. Und man kommt dann darauf, dass das natürlich keine romantisch schöne Zeit war, wie eben die Romantiker sich das gerne vorgestellt haben, sondern eine Zeit der Furcht und der ständigen Angst. Also es wird einem dann auch sehr schnell klar, wie sehr das wissenschaftliche Weltbild die Welt vielleicht weniger aufregend gemacht hat, aber vor allem eben auch zu einer großen Befreiung von Angst geführt hat. Aber gleichzeitig muss ich sagen, als Schriftsteller fasziniert mich das natürlich, eine Welt zu schildern, in der Magie in gewisser Weise für alle wirklich ist, weil alle daran glauben. Aber ich habe dann eben auch, eine Sache war mir ganz wichtig, weil es gibt einen Hexenprozess, der in dem Roman auch ausführlich geschildert wird. Das war für mich fast eine Recherchefalle, weil mich dann die europäischen Hexenprozesse so unglaublich fasziniert und beschäftigt haben. Diese gewaltige, hysterische Katastrophe, die über die Welt kam eigentlich. Also über 100.000 Opfer, das muss man sich mal vorstellen. Zu Tode gefolterte und zu Tode gequälte Menschen, von denen naturgemäß alle ohne Ausnahme unschuldig waren, denn es gibt ja keine Hexen. Da war es mir wichtig, es wäre für mich jetzt als Liebhaber des magischen Realismus und wäre es immer verführerisch gewesen, einen Hexenprozess zu schildern, wo dann eben auch der Angeklagte tatsächlich ein Teufelsbündler ist. Und da hatte ich wirklich das Gefühl, das ist eine moralische Grenze, die ich nicht überschreiten möchte, weil die Hexenprozesse waren wirklich eines der gewaltigen, historischen, katastrophalen Unrechte unserer Geschichte. Und das wird oft folklorisiert in der Form, dass man sich eben schöne Gruselgeschichten über Hexen erzählt. Aber genau in diesem Punkt, anderswo passieren schon magische Dinge. Es gibt einen sprechenden Esel in dem Buch, also die berühmte Geschichte, wo Till Eulenspiegel einem Esel
das Lesen beibringt und irgendwann nach längerer Zeit sagt, ich habe ihm das I und das A beigebracht, der Rest dauert länger. Das ist eine der alten Anekdoten. Und dann dachte ich natürlich, der Esel muss bei mir natürlich wirklich sprechen. Das gehört sich so. Aber der Hexer ist bei mir kein Hexer. Es gab keine Hexen. Und da habe ich das Gefühl, es wäre eine unmoralische Folklorisierung, wenn ich bei mir aus dem Hexer etwas Reales machen würde. Alors, comme tout auteur de romans historiques, même si vous avez d'une certaine manière profondément renouvelé le genre en Allemagne et fait des émules, on peut penser à Christian Kracht par exemple, qui a suivi votre voie, ou d'autres, il y a une galerie de personnages réels, mais qui sont bien sûr stylisés. Athanasius Kircher, par exemple, que l'on voit du début, qui est l'un des acteurs de ce procès en sorcellerie, sur lequel vous jetez un regard sévère, qui a prétendu décrypter le premier les hiéroglyphes. On retrouve là votre goût pour l'histoire de la science qu'il y avait dans les arpenteurs du monde. On voit aussi le personnage truculent à la Tom Jones, un peu du roi de Suède, Gustave Adolphe, à qui vous prêtez un parler paysan, et aussi, bien sûr, le couple inoubliable des rois d'hiver qui enclenche le conflit. Alors, pouvez-vous nous dire un petit peu comment vous avez stylisé ces personnages réels, tout en les faisant connaître, au fond, aux lecteurs du XXIe siècle? Ja, das ist etwas, was ich eben auch schon in der Vermessung der Welt gemacht habe, reale Figuren wie Romanfiguren zu behandeln. Ich glaube, das kommt ein bisschen... Ich meine, ich bin ja auch nicht der Erste, der das in einem Roman macht, weiß Gott, aber bei mir kommt das, glaube ich, besonders von meiner Liebe zum Theater her, weil das ist ja besonders etwas, was es auf der Bühne immer gegeben hat. Also ich würde sogar sagen, dass das moderne Theater ganz wesentlich sich entwickelt hat, aus dem Wunsch heraus, historische Figuren vor uns auferstehen zu lassen. Schillers Wallenstein, seine letzten Worte sind, ich denke, einen langen Schlaf zu tun, seht zu, dass nicht zu früh ihr mich erweckt, und dann geht er von der Bühne und kommt nicht mehr, und das ist vollkommen beeindruckend, weil man merkt, Schiller spricht hier von sich selber. Es wird so und so lange dauern, dann wird er Wallenstein erwecken. Das hat mich immer, glaube ich, beeinflusst in der Vermessung der Welt, und jetzt auch wieder Till, historische Figuren wie Romanfiguren zu behandeln. Trotzdem würde ich sagen, und das ist eine feine Grauzone, in der man sich bewegt, wo es keine absoluten Regeln gibt. Auf dem Buch steht Roman, das ist klar, man hat damit die Lizenz, Dinge zu erfinden, aber gleichzeitig wäre es eine Überschreitung dieser Lizenz, wenn man Dinge erfindet, von denen man weiß, dass sie unmöglich gewesen wären. Also ich habe das Gefühl, das, was man als Romanautor mit einer historischen Figur machen kann und darf, ist, man darf alles Mögliche erfinden, was einem einfällt, aber nur im Rahmen dessen, was man mit dem Bild, das man sich von der realen Figur gemacht hat, wo man denkt, das wäre noch denkbar gewesen, dass er oder sie das tut oder sich so verhalten hätte. Und wie gesagt, dafür gibt es keine Regeln, das ist eine Grauzone, aber das ist so für mich persönlich die Regel. Ich glaube, dass der historische Athanasius Kircher tatsächlich eine amüsante Mischung war aus einem Genie, einem autoritären Wichtigtuer und einem Scharlatan. Und in verschiedenen Momenten seines Lebens war er etwas von diesen drei Dingen, immer wieder. Und wenn ich das nicht glauben würde, dann hätte ich nicht das Recht, ihn so im Buch zu behandeln, wie ich das tue. Aber weil ich wirklich glaube, dass er so war, darf ich auch einiges erfinden, um dieses Bild zu unterstützen. Ein Journalist darf sowas natürlich nicht bei einem erfinden, um das Bild, das er sich gemacht hat, zu unterstützen. Das ist eine Todsünde im Journalismus. Aber wenn der Journalist dann einen Roman schreibt, dann darf er es. Mais dans votre livre, il s'agit quand même souvent, la guerre de 30 ans est considérée comme la dernière des guerres de religion. Et dans votre livre, finalement, on ne sait pas pour qui, il n'y a pas de bons et de méchants vraiment, même si Athanasius Kircher est un petit peu malmené, même sa victime renonce à la fin à se venger alors qu'il pourrait le faire.
Pourquoi avez-vous un petit peu mis sous le boisseau ce qui est quand même le cœur de l'affrontement de ce conflit, l'opposition entre catholiques et provinces protestantes? Parce que c'est difficile, c'est peu perceptible à un lecteur moderne. Ja, das ist eine sehr interessante Frage. Das hat ein bisschen damit zu tun, wie einem der 30-jährige Krieg erscheint, wenn man ihn näher recherchiert und sich näher mit den Details beschäftigt. Und im Roman hat man es ja immer mit Details zu tun, mit konkreten Szenen, konkreten Momenten. Also im Roman geht es genau nicht ums große Ganze, sondern um ausgewählte Momente und Detailbilder sozusagen. Und wenn man von weitem auf den 30-jährigen Krieg schaut, ist es genau, was Sie gerade gesagt haben, ein großer Religionskrieg zwischen Protestanten und Katholiken. Je näher man herankommt, desto mehr verschwindet die Religion. Desto mehr merkt man, man hat es, und ich will nicht sagen, dass sie keine Rolle gespielt hat, natürlich hat sie eine große Rolle gespielt, aber trotzdem verflüchtigt sie sich auf seltsame Weise aus den konkreten Details. Der Krieg war eben, ja, er war zwischen den protestantischen und katholischen Kurfürsten, aber er war eben vor allem zwischen den Kurfürsten, die den Kaiser loswerden wollten. Und der Kaiser war katholisch, aber der Papst hat ihn nicht unterstützt, weil er den Kaiser nicht mochte. Das katholische Frankreich hat dann interveniert, aber auf Seiten der Protestanten, weil der König von Frankreich extra den Titel der katholischste König, Le Roi très chrétien, erfunden hat, um dem Titel des Kaisers was entgegenzusetzen. Die größte Feindschaft in Europa waren eigentlich der katholische König von Frankreich und der katholische Kaiser. Im Heer wiederum haben keineswegs auf der Seite der Katholiken gekämpft und auf der Seite der protestantischen Kurfürsten protestantische Soldaten, sondern das waren Söldner, die komischerweise überhaupt nicht das Gefühl hatten, dass sie etwas Böses tun, wenn sie auf der Seite der konfessionellen Gegenseite kämpfen. Die haben auch dauernd das Lager gewechselt. Wenn eine Seite, man hat Soldat als ganz normalen Job gesehen und so wie man heute für die Firma wechselt, wenn es einem nicht mehr gefällt, so hat man damals das Heer gewechselt, wenn jemand anderer besser bezahlt hat. Oder wenn die Infrastruktur besser war oder so etwas. Also das heißt, je näher man heranschaut, desto schwerer und trotz allem, was ich gerade gesagt habe, hat ein normaler Katholik natürlich geglaubt, dass alle Protestanten in die Hölle müssen und umgekehrt. Aber aus dem Alltag verflüchtigt sich das gleichzeitig und genau das finde ich so faszinierend am Schreiben also über Geschichte ist mehr, was Historiker machen, am Schreiben in Geschichte, wie es ein Romanautor macht, weil die Dinge, die so klar sind, aus der Distanz gesehen, werden so wahnsinnig kompliziert und schwierig, wenn man sich ihnen nähert. Und eben, wie gesagt, wenn man in konkreten Details über den 30-jährigen Krieg schreibt, versickert die Religion und verschwindet. Und was übrig bleibt, ist eigentlich Machtpolitik und Macht. Und in vieler Hinsicht ist das mit unseren heutigen Konflikten genauso. Und trotzdem kann man nicht sagen, die Religion spielt keine Rolle. Aber sie wird dann immer unsichtbarer, je mehr man sich nähert. Alors je vous propose de faire une pause pour reposer notre invité. Et je voudrais demander donc à Juliette Aubert de nous lire un extrait. Donc vous allez lire un extrait de Till, hein, c'est ça. Donc cette fois en français. Celui que vous avez choisi, vous pouvez peut-être le situer si... Oui, alors c'est aussi un début de chapitre, comme ce qu'a lu Daniel. Ça se situe par contre vers la fin du livre, du roman. On a parlé déjà d'Athanasius Kircher, qui était donc ce mélange de savant et de charlatan. Donc plus besoin de le présenter. Le chapitre s'appelle « Le grand art de la lumière et de l'ombre ». Vous verrez qu'il y a peut-être certains échos avec la situation actuelle, avec le coronavirus. Et c'est pour ça, entre autres, que j'ai choisi le début de ce chapitre. Adam Olearius, mathématicien à la cour de Gottorp, directeur du cabinet ducal de curiosité et auteur d'un rapport sur l'éreintant voyage de la légation en Russie et en Perse, dont il était revenu presque indemne quelques années plus tôt, n'avait certes pas la langue dans sa poche. Mais aujourd'hui, la nervosité l'empêchait de trouver ses mots. Car devant lui se tenait, entouré d'une demi-douzaine de secrétaires en froc noir, d'un air avisé,
attentif et portant tel un léger fardeau son érudition qui dépassait l'entendement, nul autre que le père Athanasius Kircher, professeur au Collegium Romanum. Bien que ce fût leur première rencontre, ils se comportaient comme s'ils se connaissaient déjà depuis la moitié de leur existence. C'était de coutume entre gens instruits. Olearius s'enquit auprès de son vénérable collègue de ce qui l'a mené ici, en omettant volontairement de préciser s'il parlait du Saint-Empire romain germanique, du Holstein ou du château de Gottorf qui se dressait derrière eux. Kircher réfléchit un moment, comme s'il devait extraire sa réponse des profondeurs de sa mémoire, avant de dire d'une voix faible et un rien trop aigu qu'il avait quitté la ville éternelle en raison de divers projets, dont le plus important consistait à trouver un remède contre la peste. « Que Dieu nous vienne en aide, dit Olearius. Est-elle revenue dans le Holstein ?» Kircher ne dit rien. Olearius était déconcerté par la jeunesse de son interlocuteur. On avait peine à croire que cette tête aux traits doux eût résolu l'énigme de la force magnétique, de la lumière, de la musique, ainsi que, paraît-il, celle de l'écriture de l'ancienne Égypte. Olearius avait conscience de sa propre valeur et il ne comptait pas parmi les plus modestes. Mais en présence de cet homme, la voix faillit lui manquer. « Vous dites vouloir soigner la peste. » Olearius, qui n'avait toujours pas obtenu de réponse, se racla la gorge. « Et vous dites que vous êtes venu dans le Holstein à cette fin. Cela signifie donc que la peste est revenue chez nous ?» Kircher laissa encore s'écouler un moment et examina, comme il en avait visiblement l'habitude, le bout de ses doigts, avant de répondre que, bien entendu, il ne serait pas venu ici pour trouver un remède contre la peste si la peste sévissait dans la région, car là où elle sévissait, on ne trouvait justement pas de remède capable d'enrayer sa propagation. Dieu, dans sa grande bonté, avait si parfaitement arrangé les choses que l'homme, en quête de remède, au lieu d'exposer sa vie au danger, pouvait se rendre aux endroits où la maladie ne s'était pas propagée. Car c'était là et là seulement que se trouvait l'antidote reposant sur la force de la nature et la volonté de Dieu. Assis sur l'unique banc en pierre encore intact du parc du château, il plongeait du sucre d'orge dans du vin dilué. Les 6 secrétaires de Kircher se tenaient à distance respectueuse et les observaient avec fascination. Le vin n'était pas bon et Olearius savait que le parc et le château n'étaient pas des plus impressionnants non plus. Les maraudeurs avaient abattu les vieux arbres, la pelouse était calcinée et les massifs aussi abîmés que la façade du bâtiment, auquel il manquait en outre un morceau de toit. Kircher arrondit les lèvres, but encore une gorgée de vin, grimaça discrètement, s'essuya la bouche avec un tissu taché de rouge et reprit ses explications sur sa présence. « Une expérience, dit-il. Une nouvelle façon de trouver la certitude. On tente différentes choses. On enflamme par exemple une boule de soufre, de bitume et de charbon, et on sent aussitôt que la vue du feu déclenche la colère. Si on reste dans la même pièce, on est abruti par l'énervement. C'est dû au fait que la boule reflète les propriétés de la planète rouge, Mars. De façon similaire, on peut utiliser les propriétés aqueuses de Neptune pour calmer les esprits agités, ou les propriétés déroutantes de la Lune perfide pour empoisonner les sens. Il suffit qu'un homme sobre soit un bref instant en présence d'un aimant semblable à la Lune pour être aussi ivre que s'il avait vidé une outre de vin. Les aimants rendent ivre. Lisez mon livre. Le nouveau approfondira encore le sujet. Il s'intitule « Ars magna lucis et umbrae » et il répond aux questions non résolues. Lesquelles ? Toutes. Mais revenons à la boule de soufre. Cette expérience m'a donné l'idée d'administrer une décoction de soufre et de sang de limace à un pestiféré. Car d'une part, le soufre élimine les éléments martiens de la maladie, et d'autre part, le sang de limace, en sa qualité de substitut dracontologique, dulcifie la substance qui acidifie les fluides corporels. Pardon ? Kircher examina de nouveau le bout de ses doigts. « Le sang de limace remplace le sang de dragon ?» demanda Olearius. « Non, dit Kircher avec indulgence, la bile de dragon. »« Et qu'est-ce qui vous amène ici ?»« La substitution a ses limites. Le pestiféré choisi pour notre expérience est mort malgré la décoction, ce qui prouve clairement que du vrai sang de dragon l'aurait guéri. Il nous faut donc un dragon, et c'est dans le Holstein que vit le dernier dragon du Nord. » Kircher contempla ses mains. Son souffle formait de petits nuages de vapeur.
Oléarius grelottait. Il ne faisait pas plus chaud à l'intérieur du château, il n'y avait plus d'arbres nulle part, et le peu de bois de chauffage restant, le duc l'utilisait pour sa chambre à coucher. Est-ce qu'on l'a déjà aperçu, ce dragon? Bien sûr que non. Un dragon qu'on aurait aperçu serait un dragon qui ne dispose pas de la qualité principale de son espèce, à savoir celle d'être introuvable. C'est précisément la raison pour laquelle on doit afficher le plus grand scepticisme face au récit de ceux qui prétendent avoir vu des dragons, car un dragon qu'on peut apercevoir serait déjà a priori considéré comme un dragon qui n'en est pas vraiment un. Oléarius se frotta le front. Dans cette contrée, l'existence d'un dragon n'a visiblement jamais été confirmée. Par conséquent, je suis absolument certain qu'il y en a un. Mais il y a beaucoup d'autres endroits où on n'a jamais confirmé la présence d'un dragon. Pourquoi ici? Premièrement, parce que la peste s'est retirée de la région. C'est un indice important. Deuxièmement, j'ai utilisé un pendule. Mais c'est de la magie. Pas si on utilise un pendule magnétique. Kircher regarda Oléarius de ses yeux brillants. Son sourire, un rien méprisant, disparut lorsqu'il se pencha pour demander à Oléarius avec une simplicité qui le stupéfia. « Voulez-vous m'aider ?»« À quoi faire ?»« Trouver le dragon. » Oléarius fit semblant d'y réfléchir. Pourtant, ce n'était pas une décision difficile. Il n'était plus tout jeune, il n'avait pas d'enfant, et sa femme était morte. Il se rendait tous les jours sur sa tombe, et il lui arrivait encore de se réveiller la nuit et de pleurer, tant elle lui manquait et tant la solitude lui pesait. Rien ne le retenait ici. Si l'érudit le plus remarquable du globe l'invitait à vivre une aventure, il n'avait pas à tergiverser longtemps. Il prit une inspiration pour répondre. Mais Kircher le devança. Il se leva et tapota son froc pour enlever la poussière. « Bien, alors nous partons demain matin. »« J'aimerais emmener mon assistant, » dit Oléarius, un rien agacé. « Maître Fleming est cultivé et bien utile. »« Oui, parfait, » dit Kircher, qui à l'évidence avait déjà la tête ailleurs. « Demain matin donc, c'est bien, on y arrivera. Pouvez-vous à présent me conduire auprès du duc ? Il ne reçoit pas en ce moment. Pas d'inquiétude. Quand il apprendra qui je suis, il s'estimera heureux. » Merci beaucoup, Juliette Aubert. Justement, j'en profite, puisqu'on a la chance d'avoir la traductrice, que vous êtes la traductrice de Daniel Kehlmann. Et je voulais savoir de vous, puisque vous avez l'habitude de ses styles, enfin de son écriture, qu'est-ce qui caractérise, puisque le traducteur a le privilège d'entrer dans l'atelier de son auteur, parfois dangereusement. Qu'est-ce qui caractérise, selon vous, l'écriture de ce roman par rapport aux autres textes que vous avez eu l'occasion de traduire? Oui, j'ai traduit. C'est le 7e roman, enfin la 7e œuvre au total, puisqu'il y a une pièce de théâtre aussi dans l'intervalle. C'est celui qui se rapproche, évidemment, à première vue, le plus des Arpenteurs du monde, parce qu'on est vraiment dans la catégorie roman historique, même si c'est plus que ça, bien sûr. Avec ces différences que les Arpenteurs étaient marqués par une ironie, une certaine distanciation du narrateur, et dans le style qui est marqué par une présence continue du discours intellectuel libre, qui a été un énorme défi de traduction, comme Daniel le sait. Et là, c'est pas du tout le cas, et on est vraiment, comme ça a été dit déjà ce soir, sur un plan à la fois horizontal, parce qu'on est vraiment dans la guerre, dans les événements, on est pris dans les événements, il n'y a pas du tout cette dimension, ou très peu cette dimension ironique. Et ça a été un peu d'emblée le piège, peut-être, ou le défi que j'avais à relever, parce que j'avais en tête, bien sûr, les Arpenteurs. J'ai relu certains passages des Arpenteurs, et on trouve, par exemple, dans le passage que je viens de lire, une certaine ironie voltairienne qu'il y a aussi dans les Arpenteurs du monde. Mais globalement, et on le voit dans le début qu'a lu Daniel, on est vraiment dans un style très sobre, finalement, très simple, puisque c'est des villageois qui racontent tout ce premier chapitre, avec une langue presque faussement simple, avec une simplicité lexicale aussi du vocabulaire. Et c'est une des caractéristiques du roman. Après, le style est probablement difficile à définir, parce que c'est un roman vraiment polymorphe, très hétéroclite. Chaque chapitre qui sont de longueur très différente. Le premier chapitre fait de mémoire une 30aine de pages, le deuxième presque 150.
ce qui m'a plongé dans un désespoir noir quand j'ai vu la longueur du deuxième chapitre. Il y a une sorte qui reflète un peu le chaos de la guerre, justement, avec beaucoup d'inégalités, un effet comme ça très polymorphe. Et donc, il y a énormément de styles différents. C'est difficile de donner une image du style de ce livre, parce qu'on a un début donc, très sobre. Après, on a le deuxième chapitre, on est un peu dans la parodie, enfin, un chapitre plus loin, on est un peu dans la parodie du récit, de la relation historique, quand l'abbé... ce personnage, Martin von Wolkenstein, relate en fait 50 ans plus tard, donc avec un problème de temporalité aussi dans la traduction, en disant toujours, voilà, mais maintenant on est 50 ans plus tard. Et il revient sur un des épisodes marquants de cette guerre, qui était la bataille de Zusmarshausen, qui était un massacre terrible, une bataille terrible. Et là, on a un style évidemment complètement différent, avec des... comment définir Oui, j'avais comparé ça à la description de la bataille de Borodino dans Guerre et Paix. Voilà. Il y a un passage très ironique aussi, où la langue se moque de la langue en quelque sorte. Il dit qu'il décrit avec les mêmes circonvolutions, et c'est une phrase extrêmement empoulée en français qui doit faire, je ne sais pas, 8 ou 10 lignes. Voilà, donc il se moque de ce style-là. Après, on a une ironie presque française un peu, avec le chapitre, l'extrait que je viens de vous lire avec un humour assez voltairien, qui passe très bien en français, je crois, parce qu'on le comprend d'emblée aussi. Oui, c'est un humour, et d'une certaine manière, c'est aussi révélateur de la connaissance documentée que Daniel Kehlmann veut rendre de ce XVIIe siècle, où, par exemple, un Leibniz croyait qu'il y avait des licornes dans le Harz. Il avait écrit là-dessus à une époque où l'alchimie n'est pas encore distinguée de la science, ou est en train de s'en extraire petit à petit, et qui est assez fascinante et bien rendue. Et justement, vous avez évoqué la construction du récit, qui est construite à partir de récits plutôt que de relations directes, enfin fictivement directes. Et j'aurais voulu demander à Daniel Kehlmann quel rôle joue dans votre style narratif, et notamment ici la référence cinématographique. Ça peut avoir l'air d'un anachronisme, parce qu'on glisse d'une scène à l'autre. Il y a, par ce procédé de narration ex post, des alternances entre passé et futur, et donc il y a le choix d'un déroulement qui n'est pas forcément chronologique. Alors je me demande si on ne pourrait pas rapprocher, et ça ma demande est un petit peu intéressée, cette construction du récit d'un Buñuel, par exemple, du Fantôme de la liberté, où on passe d'un personnage à l'autre, d'une scène à l'autre, en fonction de rencontres de hasard. Quelle est globalement l'influence du cinéma sur votre écriture? Il semble que l'œuvre soit destinée à devenir une série sur Netflix. Est-ce que ça a influencé aussi votre écriture? Also, bevor ich das beantworte, wollte ich noch zu dem Übersetzungsprozess eine Geschichte erzählen. Ich bin ja immer unglaublich beeindruckt von der Tiefe von Juliettes Kenntnis des Deutschen und naturgemäß dann auch des Französischen. Es gab einen Moment, es gibt in dem Buch, also Tills Vater ist eine Art ein Heiler und ein Müller, der aber auch als Heiler arbeitet, und der setzt dafür Kräuter ein, aber auch Sprüche. In der Welt des 17. Jahrhunderts gibt es keinen Grund zu sagen, es ist rational, Kräuter einzusetzen, und Sprüche einzusetzen ist irrational. Also das sah man damals aus dem damaligen Weltbild folgerichtigerweise auf der gleichen Ebene. Beides ist wunderkräftig, die richtigen Worte oder die richtigen Kräuter. Jedenfalls habe ich dafür einen Spruch, den er einmal verwendet, ich glaube sogar 2, aber vor allem einen sehr schwierigen, genommen aus einem Buch über Magie im Mittelalter im deutschen Sprachraum. Und diese Sprüche sind wahnsinnig schwer zu verstehen, sogar für Linguisten, weil sie eine Art Mischung sind, im Deutschen meine ich jetzt, aus Mittelhochdeutsch und
Fragmenten aus dem Althochdeutschen, die die Leute damals selber nicht mehr verstanden haben, aber getreulich weiter transportiert haben, weil das ja der wirkkräftige Spruch ist, den darf man nicht verändern. Und das heißt, es sind Fragmente des Althochdeutschen und Mittelhochdeutschen, die dann im frühen Neuhochdeutsch wiederum überlebt haben. Und ich habe einfach so einen Spruch verwendet aus einem Buch. Dann schreibt mir mein auch wunderbarer englischer Übersetzer, Ross Benjamin, sagt, also der Spruch ist wirklich schwierig. Was machen wir da? Also ich habe jetzt einiges rausgesucht an Sprüchen, aber die sind ein bisschen anders, weil das ist eine andere Sprachgeschichte im Englischen und es gibt auch keinen Spruch, der wirklich ein Äquivalent ist zu diesem, der also dann doch dasselbe bedeutet. Was machen wir dann? Nehmen wir einen Spruch, der was anderes bedeutet? Oder sollen wir einen Spruch verwenden, der das Gleiche bedeutet, aber dann eben nicht altenglisch ist? Und ich habe gesagt, naja, fragen wir mal Juliette, wie sie das gelöst hat. Und Juliette hat gesagt, na, ich habe einen altfranzösischen Spruch erfunden. Und ich habe gesagt, du kannst Altfranzösisch schreiben? Und sie hat gesagt, naja, wenn es nötig ist, kann ich auch Altfranzösisch schreiben. Also das ist eine Tiefe der Sprachkenntnis, die, also auch mein großartiger englischer Übersetzer, musste ihm das dann erst beibringen. Tatsächlich hat er dann nochmal gefragt, ja, wie hat dann die Kollegin im Französischen das gemacht? Und ich habe gesagt, ja, sie hat Altfranzösisch erfunden. Und er hat gesagt, okay, ja, okay. Und dann haben wir das Thema gewechselt, weil das kann wirklich keiner sonst. Also das wollte ich nur loswerden, diese Geschichte. Zu Ihrer Frage, Buñuel und das Gespenst der Freiheit war für mich ein ganz wichtiger Einfluss für meinen Roman In Geschichten Ruhm. Aber tatsächlich auch etwas, was mich unglaublich beglückt hat, dieser Film Das Gespenst der Freiheit, wo eben tatsächlich man nie weiß, in welche Richtung die Geschichte weitergehen wird. Also es gibt, die Geschichte geht immer in die Richtung weiter, die man nicht vermutet oder die man nicht voraussieht. Also das hat mich eigentlich wirklich künstlerisch, hat mich dieser Film sehr geprägt. Ich glaube, ich habe ihn wirklich 5, 6, 7 Mal gesehen. Im Fall von Till war es tatsächlich so, da habe ich nicht so viel an Buñuel gedacht, aber ich habe diese Geschichte sehr stark mit Zeitsprüngen strukturiert. Also es gibt tatsächlich, wenn man möchte, kann man eine fast lückenlose Biografie von Till zusammensetzen aus diesem Buch, aber man müsste sie sich wirklich zusammensetzen, weil es dauernd in der Zeit vor und zurück geht. Man kann sich das einfach als Reihe von Fragmenten erzählen lassen oder man kann die Fragmente umstrukturieren und eine chronologische Folge daraus machen für sich. Und ein Grund, warum ich tatsächlich zuversichtlich war, dass Leser davon nicht überfordert sind, also zumindest die meisten, dass man das tatsächlich in einem Roman heute machen kann, ohne dass der Roman radikal experimentell und unlesbar ist, war die guten Fernsehserien der letzten Jahre, die wirklich von denen es wirklich viele Beispiele gibt, die auf eine erstaunliche Art Experimente mit der Erzählchronologie machen. Und auch in einer Art, wie man das früher für kaum möglich gehalten hätte für ein sogenanntes Mainstream-Medium. Und also ich glaube wirklich, dass eine gewisse Form von strukturell experimentellem Erzählen in den Mainstream auch oder Teile des, ich meine Mainstream, also für breitere Publikumskreise ausgelegtes Erzählen Einzug gehalten hat durch die Serien, die in den letzten Jahren produziert wurden. Ich habe also ein Beispiel, ich habe jetzt gerade vor kurzem die neue HBO-Serie Watchmen gesehen, basierend auf dieser berühmten Graphic Novel, aber eine Weitererzählung davon, die ist chronologisch so erstaunlich und so komplex, dass man überhaupt die ersten 2 Folgen gar keine Chance hat zu verstehen, was passiert. Und dann beginnt man erst langsam, sich die Geschichte zusammenzusetzen. Und es funktioniert aber. Und es gibt offenbar wirklich inzwischen ein breites Publikum für so etwas. Also deswegen war ich ganz zuversichtlich, dass man das mit einem Roman jetzt auch machen kann, ohne sich dauernd Sorgen um die Lesbarkeit machen zu müssen. Und die Publikumsreaktion hat dem auch recht gegeben. Also Leute, die Serien gewohnt sind und sehen, haben sich nie bei mir beschwert, dass ihnen das zu verwirrend war. Es haben sich ein paar Leute beschwert, dass es ihnen zu verwirrend war. Und das waren dann auch immer Leute, die, die sich nicht für Fernsehserien interessieren. Das ist auch ihr Recht.
das verstehe ich auch. Aber ja, die hatten dann teilweise Schwierigkeiten mit der Chronologie. Je voulais savoir en fait comment, quand on fait un roman historique comme Till, on évite, vous avez signalé, Juliette, que le style dans ce livre de Daniel Kehlmann est très clair, très limpide, enfin on suit très bien la phrase. Comment on évite le didactisme ou surtout parlant d'une période qui n'est pas familière. Par exemple, comment les personnages, comment faire pour que les personnages soient au courant de tous les détails de la guerre. Alors là, vous évoquez les feuilles volantes qui jouaient un peu le rôle de la radio, on dirait, ou des journaux d'aujourd'hui, depuis Luther, en fait, depuis la Renaissance. Comment... d'un autre côté, la reine Lisbeth, la reine d'hiver, finit par connaître tout le monde, y compris Vermeer d'ailleurs, ce qui me pose un petit problème de date, mais bon, vous allez vous en expliquer. Comment en fait on évite le kitsch et les anachronismes, et comment, justement, vous avez parlé de l'écriture d'époque, est-ce que ce n'est pas une tentation? Je pense évidemment au passage célèbre du docteur Faustus, le chapitre entier écrit en moyen-haute allemand, qui est vraiment difficile pour le lecteur, aussi bien je pense allemand que français. Bref, comment on parvient à ce choix d'une écriture moderne pour décrire cette époque? Ich muss sagen dazu, es ist Rubens, nicht Vermeer, weil es gibt außer Till Eulenspiegel gibt es keine Anachronismen, jedenfalls keine bewussten. Also Sie erwähnt mal Ihr Besuch bei Rubens, was historisch möglich ist. Die Frage nach dem Historischen, wie man damit umgeht, indem man nichts erklärt. Also es wird nicht didaktisch, indem man es absolut vermeidet, irgendeine Überblickserklärung zu bieten. Also indem man irgendetwas dem Leser erklärt, was die Figuren gerade in dem Moment nicht wissen könnten. Also eigentlich indem man Lesern vertraut. Indem man vertraut dem Umstand, dass Leser fähig sind, ich meine, es gibt etwas, woran ich wirklich zutiefst glaube. Und das ist, dass wir durch unser Leben gehen und ganz viel, was um uns herum vorgeht, überhaupt nicht verstehen. Das ist ganz normal. Das ist unser Alltag. Bekommen wir Informationen, die ist partiell, fragmentiert und zum Teil unverständlich. In jedem Gespräch erwähnen Leute uns gegenüber Dinge, die wir nicht verstehen. Und es macht nichts. Wir beenden nicht das Gespräch, sondern wir reden weiter. Wir sind das gewöhnt. Das ist das Leben. Und in einem Buch ist es plötzlich so, dass man dann von Verlegern, nicht den französischen Verlegern, aber von Verlegern, sehr gerne aus Asien zum Beispiel, bekommt man dann E-Mails, wo steht, unsere Leser kennen Athanasius Kircher nicht, dann brauchen sie ein bisschen mehr Erklärungen. Und man sagt, ja, aber in Deutschland wissen auch nur Experten, wer Athanasius Kircher ist, aber das macht gar nichts, weil man ist es gewöhnt, mit partieller Information oder mit wenig Information umzugehen. Und wenn man wirklich mehr wissen möchte, gibt es heute mehr denn je Wege, das rauszufinden. Aber das Buch ist natürlich nicht geschrieben für Leser, die unterbrechen und nachschauen, wer war Athanasius Kircher, sondern für Leute, die einfach der Geschichte folgen wollen. Wenn man einen Roman schreibt, der heute spielt, was ich ja auch gemacht habe, dann unterbricht man ja auch nicht, um zu erklären, wie genau man ein Auto fährt, sondern man nimmt das als gegeben hin, dass ein Leser das entweder weiß oder anderswo rausfinden könnte. Und deswegen reicht es zu sagen, er fuhr das Auto dort und dorthin. Und also das habe ich schon bei der Vermessung der Welt entschieden, beim historischen Erzählen muss man das Gleiche machen. Man muss all diese Details, so fremd sie auch sind, für sich selber einigermaßen im Griff haben, ein Bild davon gewinnen, aber nicht ständig Erklärungen und Beschreibungen liefern. Und das ist gar nicht so einfach, weil man recherchiert ja selber und besorgt sich diese Informationen und man will sie eigentlich automatisch dauernd loswerden und man muss sich wirklich selber an den Zügel nehmen und sich selber befehlen, nichts zu erklären. Es war tatsächlich noch so, als ich fast fertig war, als das Buch schon in den Fahnen vorlag,
habe ich den Film Dunkirk von Christopher Nolan gesehen, den ich wirklich wahnsinnig beeindruckend fand. Das ist ein Film über die Schlacht von Dünkirchen. Der Film ist aber deswegen so beeindruckend, weil er ist vollständig aus der Sicht der Soldaten, die überhaupt keine Ahnung haben, was in der Schlacht von Dünkirchen eigentlich vorgeht. Sie haben keine Ahnung, man kennt sich nie aus, man sieht auch keinen gegnerischen Soldaten in dem Film, wird kein deutscher Soldat je sichtbar. Der ganze Film ist von vorne bis hinten ein absolutes Chaos und deswegen ist er großartig. Und ich erwähne das, weil ich gedacht habe, ja, das ist richtig, so geht Erzählen von Geschichte. Und ich bin tatsächlich aus dem Kino nach Hause gegangen und habe noch einiges an Informationen aus den Fahnen rausgestrichen, weil ich dachte, wenn Christopher Nolan mit so wenig Erklärung durchkommt, dann nehme ich auch noch Erklärung raus und ich habe es nie bereut. Also sich Geschichte nähern als Erzähler, ohne dass es didaktisch wird, das macht man, indem man sich selber befiehlt, gar nichts zu erklären. Also letztlich, indem man Lesern vertraut. Dass Leser, immer wenn man das Vertrauen in den Leser verliert und denkt, das versteht doch keiner, da kann mir keiner mehr folgen, das wird zu kompliziert, das ist doch nur noch was für Experten. Nein, Leser sind nicht blöd. Entweder können sie der Sache trotzdem folgen, wenn sie wollen, weil, wie gesagt, man kann mit partieller Information sehr gut umgehen, das machen wir die ganze Zeit. Oder wenn sie wollen, können sie sich die Information anderswo verschaffen. Bien, il nous reste à vous remercier, à vous applaudir. À remercier aussi Juliette Aubert et puis évidemment Cornelia Geiser dans la cabine, et on peut poursuivre la conversation plus haut où Daniel Kehlmann signera son livre Till Ulespiègle. Merci à tous et bonne soirée.